Talibanar hétu því í dag að Afganistan yrði ekki griðastaður hryðjuverkamanna og lofuðu að virða réttindi kvenna innan ramma laga sinna. Forseti Íslands hvetur til þess að kúun kvenna og misrétti verði ekki tekið með þegjandi þögninni. Hámarki yfirstandandi bylgju faraldursins náð samkvæmt spálíkani sem Landspítalinn og Háskóli Íslands birtu í dag. Samkvæmt líkaninu mun gjörgæslu sjúklingum ekki fjölga mikið. Vinnuveitendur geta átt rétt á að fá upplýsingar hvort starfsmenn séu bólusettir að mati forstjóra persónuverndar. Ætíð þurfi þó að vega og meta starfsemina og hvað sé í húfi. Sósíalistaflokkur Íslands mælist með jafn mikið fylgi og Miðflokkurinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Núverandi stjórn héldi velli væri gengið til kosninga nú. Bandaríkjamenn láta viðvaranir stöðu faraldursins hér á landi ekki aftra sér frá því að sækja Ísland heim að sögn hótelstjóra á Húsafelli. Mikið bókað framundan. Gott kvöld. Íslömsk gildi og sharia lög verða ríkjandi hjá nýjum stjórnvöldum í Afganistan að sögn Talibana sem heldur sinn fyrsta blaðamannafund í dag tveimur dögum eftir að þeir náðu höfuðborginni Kabul og sitt vald. Þeir lofa að virða réttindi kvenna en innan ramma lagana. Lífið í Kabul smám saman að færast í fyrra horf eftir atburði gærdagsins. Margir voru á ferð í borginni í dag en sá munur helstur frá því áður að fáar konur voru á ferli. Þær halda sig innan dyra. Þær fáur sem sáust á götum úti klæðja sig öðruvísi en áður og flestar hylja andlit sín. Áhyggjur Vesturlandabúa hafa að stærstum hluta snúust stúlkur og konur. Hver verður staða þeirra undir stjórn nýrra valdhafa? Talibanar reyndu að blaðamannafundi í dag að sannfæra umheiminn réttindi kvenna og barna að þau yrðu virt og leið að leggja grunn að valdatíð sinni. Þjóðverjir áttu næst flesta hermenn í NATO-liðinu eftir Bandaríkjamönnum á þeim 20 árum sem vesturveldin voru í Afganistan. 59 þjóðverjar létu lífið á þeim tíma. Forseti Þýskaland segir að þjóðverjum beri skylda til að koma öllu því fólki sem stóð við hlið þeirra í skjól og hjálpa þeim sem séu í hættu. Við erleben in diesen Tagen eine menschliche Tragödie, für die wir Mitverantwortung tragen. Eine politische Zäsur, die uns erschüttert und die Welt verändern wird. Bjarni, það fylgdust margir með blaðamannafundi Talibana í dag, þeim fyrsta síðan þeir komist til valda. Hvað kom þar fram? Það voru nú mjög loðin svör eins og kannski búist var við. Talibanar eru núna á fullu við það að mynda nýja ríkisstjórn og þurfa þetta að treysta mjög á alþjóðasamfélagið og að hafa í raun ekki sagt sem svo alþjóðasamfélagið með sér. Þeir þurfa að treysta á neyðaraðstoð, þróunaraðstoð sem þeir hafa fengið og Afganistan hefur fengið síðustu áratugi og það fáðir ekki með harnesku stjórn sem að þekktist fyrir aldamót. En þeir lofuðu öllu fögru, hétu því að bæta stöðu kvenna, konur fengju að vinna, frjálsir fjölmiðlar fengju að starfa, en allt innan ramma lagana, innan Íslam. Og það mjög erfitt að ráða í það hvað nákvæmlega felst í því. Einmitt. En hver hafa viðbrögðin verið? Og þau eru á ýmsan veg, það vilja flestir bíða og sjá. Rússar segja að við ætlum ekki að viðurkenna þessa stjórn, við ætlum aðeins að sjá til og þetta hefur verið á svipaða vegu, þjóðarleiðtogar hafa lýst áhyggjum eins og við heyrðum í Steinmeier hér áðan. Og við ræddum við Guðna Theo Jóhannesson, forseta Íslands í dag, hann segir eins og Steinmeier ástæðu til að hafa áhyggjur en að ábyrgð okkar hér sé töluverð eins og annara sem hafa unnið að því að bæta skilyrði allra í Afganistan. Við getum aukið styrk okkar með því að vinna með öðrum ríkjum á Norðurlöndum, til dæmis með því að veita þeim landvistarleyfi sem unnu með okkar fulltrúum ytra og svo getum við ásamt öðrum í alþjóðasamfélaginu beitt þrýstingi á ný stjórnvöld í Afganistan að því verði ekki tekið með þegjandi þögninni
ef hinar myrku miðaldir verða aftur ráðandi á þessum stað með kúun, kvenna og hverskins misrétti. Það eru enn Íslendingar í Kabúl er búið að koma þeim í öruggt skjól. Já, það eru níu íslenskir ríkisborgarar núna í Kabúl og unnið að því að koma þeim í öruggt skjól. Guðlaugur Þórðarson segir þetta algjört forgangsmál í ráðuneytinu og það þurfi líka svör við því hvers vegna afganski herinn veitti talibönum ekki meiri mótspyrnu en raun bara vitni. Bandaríkin liggja undir miklu ámali vegna þess hvernig staði var að brotthvarfi herliðis frá Afganistan. Böndin beinast einnig að NATO en megin tilgangur fjölþjóðaliðsins í Afganistan var að þjálfa afganska herinn og gera hann í stakk búinn til að tryggja öryggi landsins. En þegar til kastana kom var varla gerð minnsta tilraun til að stöðva framrás talibana. Utanríkisráðherra segir að þetta þurfa að skýra. Þetta hlýtur að kalla á svör hvernig það má hinsa vera að þessi stóri her sem er vel á að vera vel þjálfaður, vel vopnum búinn, að hann skuli ekki hafa neinn viðnáms þrótt þegar að hólmur er komið. Ráðherra hefur þó mestar áhyggjur af þeirri mannúðarkrísu sem við blasir. Þar þurfum við alþjóðasamfélagið að taka höndur saman. Framlag Íslands verði innan þess ramma. Þannig að við erum bæði að einhver nánu samstarfi og í samskiptum við þessa bandalagsþjóðir okkar og munum leggja okkar að mörkum til þess að lina þjáningar þessa fólks. Níu Íslendingar eru enn í Kabúl, tvær fjögurra manna fjölskyldur og Íslendingur sem starfað hefur á vegum NATO í landinu. Annar íslensku starfsmaður NATO komst til Sameinuðu arabísku furstadæmanna í morgun. Sá sem enn í Kabúl verður ferjað burt ásamt öðru starfsfólki NATO. En unnið að því í samstarfi við borgaraþjónustur annarra Norðurlanda að koma fjölskyldunum í öruggt skjól. Það segir sig sjálft að þetta ástand er náttúrulega mjög alvarlegt. Og við, eins og segi, þetta algjört forgangsmál hjá okkur og ástandið í Afganistan eins og bara allir sjá með því að fylgjast með fréttamyndum. En við erum í sambandi við fólkið og munum gera allt hvað við getum til þess að tryggja öryggi þeirra. Og þá öðru, hámarki yfirstandandi bylgju faraldursins náð samkvæmt spálíkani sem Landspítalinn og Háskóli Íslands birtu í dag. Samkvæmt líkaninu fer daglegum tilfellum hægt fækkandi á næstu vikum og þá gert ráð fyrir að innilíkjandi sjúklingar og gjörgæslu deild verið mest 7 talsins en þeir eru í dag 6. Tölur Landspítalans sína einnig að mun færri hafa þurft á sjúkrahúsvist að halda í þessari bylgju faraldursins en í undanförnum bylgjum. 75 þurftu á sjúkrahúsvist að halda í síðustu stóru bylgju í fyrra en 32 þegar mest var í núverandi bylgju. Már Kristjánsson, hvaða forsendur liggja baki þessu spálíkani? Já, við byggjum á gögnum núverandi bylgju til þess að spá fyrir innlagnir á legudeildir og gjörgæsludeildir og við uppfærum þetta daglega. Það sem að, þetta er spálíkan sem að tekur tillit til aldurs og bólusetningar og síðan er þetta hermað og þá fáum við ákveðna spá sem að gera ráð fyrir kannski svona alltaf 5-6.000 heildartilfellum og hérna síðan eru nokkur líkön sem að voru gerð út frá þessari forspá og við erum í raunin að fylgja svona líklegu spágildi. Einmitt. Er það versta á spítalanum yfir staði, svo staðarind að mun færri hafa þurft á spítalainnlögn að halda en áður þrátt fyrir að fleiri smit greinist því það bólusetningin skipti sköpum? Það er engin spurning að bólusetningin hefur skipt afar miklu fyrir okkur. Það er engin spurning um það. En hvort að við séum yfir það versta, það er ýmislegt sem bendir til þess að við séum svona kannski eitthvað að snúa við en það ber þó að túlka allir tölum varfærdinslega. Í dag vorum við til dæmis með yfir 100 tilfelli og spálíkanir okkar gerir ráð fyrir því að við séum með þessa stærð svona daglega næstu daga. Nú virðist sem hærra hlutfall innlagna á spítalann sé á gjörgæslu í þessari bylgju en áður. Eru veikindi ferðamanna auka mikið álag á gjörgæsluna? Já, og það tvímar laust. Við erum með svona það bil 15% erlend ríkisföng í göngudeildin okkar. Það sé að fólk sem eru ferðalangar
og þegar að vest lét núna á föstudaginn þá voru 40% þeirra sem að lága á gjörgjörsildeildunum voru erlendi ferðarðungar. Þannig að það hefur verulega tekið í veikindi ferðamannana. Einmitt. Kæra, þakki fyrir þetta, Már Kristjánsson. Ef starfsemi krefst þess og ákvörðunin málefnaleg, geta vinnuveitendur farið fram á að starfsmenn séu bólusettir. Þetta segir forstjóri Persónuverndar. Það þurfi að meta hverju sinni þegar vernda í meiri hagsmuni fyrir minni. Síðar í vikunni vera flestir stóru framhaldsskólana settir. Víða tekið á móti nýnemum fyrr. Nýnemar í tækniskólanum í húsnæðinu við Flatarhaun í Hafnarfirði komu til móttöku í morgun þar sem skólastarfið var kynnt en nýnemum var skipt í tvo hópa vegna COVID. Sóttvarnalæknir sagði í gær að þótt ekki væri bólusetninga skylda gætu vinnustaðir, það vinnuveitendur, sérstaklega þar sem unnið með viðkvæma hópa, krafist þess að fólk sé bólusett. Forráðamenn í skólastarfi, í velferðarþjónustu og á hjúkrunarheimilum hafa í framhaldinu spurst fyrir hvaða lagaheimildir og reglur eiga styðjast við. Þetta kom upp á reglum fundi samráðshóps sóttvarnalæknis með fulltrúum meðal annars frá velferðarþjónustu borgarinnar og frá samtökum fyrirtækja í velferðarþjónustu í morgun. Og þá eru mannauðsyfirvöld hjá Reykjavíkurborg að skoða þetta. Nú hafa allir átt kost á bólusetningu. Er þetta krefjast þess að starfsfólk sé bólusett? Það fer eftir þeirri starfsemi sem að undir hverju sinni. Þannig það má vel vera að undir sé slík starfsemi að það sé réttlætanlegt að óska eftir slíkum upplýsingum. Ég tek sem dæmi þeir sem eru að umgangast viðkomasta hópin eins og elsta fólki sem hér býr og önnur dæmi eru til. Í lögum eru til dæmis heimildir til þess að krefjast upplýsinga frá ákveðnum stjættum, til dæmis frá starfsfólki í lyfjabúðum heilbrigði. Og þá má nefna að sumarstéttir þurfa gangast undir fíkniefnapróf. Sjaldan ein lína, það þarf að vega og meta hverja starfsemi og hvað undir. Útgangspunktin þessi, nauðsyn að fá þessar upplýsingar út af starfseminni til þess að vernda þá meiri hagsmuni fyrir minni, getum við sagt. Og þá er í rauninni einnig þetta málefnalegt í því umhverju sem undir er. Núverandi stjórn gæti haldið velli samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Flokkur fólksins næði ekki manni á þing samkvæmt könnuninni. Ýmsar útfærslur eru hugsanlegar á stjórnarmyndun. Litlar breytingar eru á fylgi flokka milli kannana. Ef kosið yrði til alþingis í dag, fengi sjálfstæðisflokkur flesta atkvæði eða tæplega 25%. Liðlega 14% segjast ætla að kjósa Vinstri græn, hátt í 13% Pírata og rúm 11% Samfylkinguna. Rúm 10% segjast ætla að kjósa Framsóknarflokkin og liðlega 9% Viðreisn. Sósíalistaflokkur Íslands og Miðflokkur mælast jafnir. Sósíalistaflokkurinn fengi tæp 7% eins og Miðflokkurinn. Sósíalistaflokkurinn bætir við sér rúmlega 1% í milli kannana. Flokkur fólksins mælist með 4% og næði ekki manni á þing. Frjálslyndi Lýðræðisflokkurinn mælist með 0,6% af fylgi. Tæplega 58% svarenda segjast styðja ríkisstjórnina. Rúmlega 12% taka ekki afstöðu og liðlega 8% segjast ætla að skila auðu eða ekki kjósa. Sjálfstæðisflokkur fengi 17 þingmenn, Vinstri græn 10 og Framsóknarflokkur 7. Samfylking fengi 7 þingmenn, Píratar 8, Viðreist 6 og Miðflokkur 4 eins og Sósialistaflokkurinn. Samkvæmt könnuninni myndu stjórnarflokkarnir 3 fá samtals 34 þingmenn og þar með meirihluta þingmanna og gæti haldið stjórnarsamstarfinu áfram. Önnur stjórnarmynstur sem væri möguleg þriggjaflokka stjórn Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna auk Pírata, þá með 35 þingmanna meirihluta. Það væri sterkasta þriggjaflokka stjórnarmynstrið. Eins gætu Vinstri græn, Sjálfstæðisflokkur og Samfylking mynda þriggjaflokka stjórn, þá með 34 þingmanna meirihluta. Eins gæti Viðreist verið þriðjiflokkurinn, þá með 33 þingmanna meirihluta. Einnig væri hægt að mynda fjóraflokka stjórn án Sjálfstæðisflokks sem samanstæði af Vinstri grænum, Samfylkingu, Framsókn og Pírótum. Slík stjórn hefði 32 þingmenn á bakvið sig. Könnunin var gerð dagana 29. júli til 15. ágúst, 6238 voru í úrtækinu og svarhlutvall 48,9%. Já, nú eru rúmar 5 vikur til kosninga og frambúðin leggja eflaust undir feldi og leggja á ráðin fyrir komandi kosningabaráttu. Eiríkur Bergmann, já, svona við fyrstu sýn þá virðist ekki vera mikil tíðindi í þessari könnun, ekki mikil breyting á milli mánaða. Er ekkert að gerast í kosningabaráttunni? Já, við erum kannski að upplifa einhvers konar logn á undan þeim stormi sem á eftir að bresta á þegar að kosningabaráttan fer af stað.
það eru kannski tvær ástæður fyrir þessari látdeyðu. Það er annars vegar bara þjóðfélagi ennþá inn í sumrinu, sumarleyfi eru að klárast og svo framvegis. Og svo hefur þetta farsóttin bara lagt einhvers konar hulu yfir öll stjórnmál í landinu og ekki mikil barátta verið stæðsta málið sem uppi í þjóðfélaginu. En þessi könnun sýnir samt reynda líka ákveðnar breytingar og við höfum séð það undanfarna mánuði að þrátt fyrir að stjórnin standi ágætlega þá hefur hún samt mist fylgi og svo hafa líka samfylking og miðflokkur verið að glata fylgi. En svo eru aðrir flokkar að rjúka upp og nýjir að koma inn meiri sig eins og sósialistaflokkurinn. Einmitt, talandi sósialista, þeir bæta við sig rúmlega prósenti og eru komnir orðið jafnstórir og miðflokkurinn. Þetta nýtt framboð og ekki búin að kynna alla lista. Það hlýtur að teljast nokkuð góð byrjun hjá nýjum flokki. Jú, ég myndi segja að þetta væri virkilega góð byrjun því að það er reyndar töluvert langt frá því að sósialistar komu fram þannig að þetta er ekki svona einhver spútningflokkur sem rýkur upp eins og raketta í aðdraganda kosninga heldur hefur lukkan verið frekar sígandi hjá sósialistum og þeir hafa stimplað sig vel inn og það má kannski sjá þarna ákveði innvígi á milli sósialistaflokksins og flokksfólksins þeir eru að róa dáldi og sömu mið og flokkur fólksins hefur fallið undir þröskuld í þessari könnun og flestum öðrum undanförnu. Kæra þakki fyrir þetta, Eiríkur. Við sjáum hvað setur. Kosningabaráttan hlýtur að fara að hefja sig til flugs. Við kveðum hérna frá Austurvelli í bili. Takk fyrir það, Bjarni Rúnarsson. Og við snúum okkur að öðru því Öryrkjabandalag Íslands og foreldra barna sem glíma við ýmiss konar raskanir skoða að fara í mál við sveitarfélög vegna réttindabrota gagnvart þeim. Þau vilja að börnum verði veitt þjónusta innan skólanna sjálfra en ekki út í bæ. Lögfræðingar Öryrkjabandalagsins sendu fyrir í sumar bréf til fjögurra skóla sem þau telja virða að vettugi þá sáttmála sem innleitir eru í íslensk lög og eiga að tryggja börnum skilyrðislausan aðgang að menntun. Til að vekja máls á brotalöm í skólakerfinu tóku foreldrar barna sig saman og hrintu af stað verkefni sem ber heitið Sagan okkar. Þar segja þjóðþekktir Íslendingar sögur barna og foreldra úr kerfinu. Ég þoli ekki þetta helvítis fangelsi sem skólinn er. Ég vildi ég væri fótbrotinn þannig ég þyrfti ekki fyrir skólan. Ég með svo heimskan heila, ég mun aldrei læra neitt. Það kom bara kannski til að ég sjálf gekk á vekk. Ég þreytt á að heyra það sé ekki til peningur fyrir ákveðnum úrræðum, það sé ekki að mæta barninu mínu með þeim hætti sem þarf að mæta því í þessu gríðarlega flotta samfélagi sem við búum í. Mér langaði bara samfélagi vissi hvað væri í gangi í skólakerfinu. Ég vissi það að þetta var búið að vera falið vandamál og hérna því að fólk þorir ekki að stíga fram. Fyrir 15 árum síðan var innleitt í grunnskólum stefna sem nefnist skóli án aðgreiningar. Ég sjálf var nú foreldri barns á þessum tíma sem var að stíga sinn fyrstu skref inn í hérna, grunnskólanum. Og þar var talað einstaklingsmiðaða nám og að mæta þörfum einstaklingsbarnana þar sem þau væru og svona. Og það var ekki mín upplifun á þeim tíma en það var sko, þá hafði maður samt ákveðna þolinmæði. Það verið að breyta kerfinu og það á að gera það betra. Og það á að mæta þessum börnum og þetta tekur allt tíma. En núna 15 árum seinna, þá tíminn á þrotum og við getum ekki látið þetta bara einhvern veginn dankast svona áfram. Krafa foreldrana að börn fái úrræði, svo sem talþjálfun, félagsráðgjöf og fleira, innan veggja skólana. Við viljum bara sjá fagaðala inn í öllu skóla. Það á bara, við erum með skólamargbreytileikan sem þýðir það að við erum ekki með sér skóla lengur. Það eiga öll börn að geta farið í sinn hverfiskóla, alveg sama, óháð líkamlegu eða andlegu atgervi. En það þýðir þá líka við þurfum að vera með ákveðna flóru til að mæta þeim. Getum ekki ætlast til þess að kennarar geti stigið inn í öll verksvið. Þú setur ekki rafvirkja inn í píparaverk. Ekki hefur dregið úr komum bandarískra ferðamanna hingað til lands þrátt fyrir að þeir séu varaðir við ferðum til Íslands. Þetta segir framkvæmdastjóri Hótels Húsafells. Ferðamenn sæki mannfæðina og kyrðina hér á landi. Það hefur verið mikið að gera og ef maður horfir til sumarsins í fyrra þar sem það var nánast eingöngu Íslendingar þá mun meiri blanda af ferðamönnum og Íslendingum. Og við erum að fá töluvert af erlendu bandarísku ferðamönnum aftur og það vel bókað hjá okkur framundan. Og þið hafa ekki fengið einhverja afbókanir eftir að Ísland varð rautt? Eitthvað svona eitt og eitt. Það kannski aðalega sem við erum að fá núna eru Íslendingar sem hafa verið kallaðir í sóttkví
eða eftir að vera í sóttkví eru kannski konu með COVID og eru að beiði okkur að afbóka. En það ekki neinar stóru afbókanir enn sem komið og við náttúrulega höldum í vonin að svo verði ekki. Íslendingar koma frekar helgar en erlendu ferðamennirnir á virkum dögum. Ingibjörg segir að vel hafi gengið að sinna rekstrinum á tímum sóttvarna. Hluti af hótelrekstrinum eru svonefnd giljaböð en þau voru opnuð rétt áður en faraldurinn skall á. Við byrjuðum að þessi fyrra og þá streymdi Íslendingar hérna og tóku lögunum mjög vel og núna erum við byrjuð að kynna þetta fyrir erlendu ferðamönnum. Og margir tala það þegar þeir koma því að við hleypum bara takmörkuðum fjölda ofan í að þetta sé, það sem sé svo einstakt við það er kyrðin. Þráttur heiminu sé að mér með einhverjum samkomnum takmörkunum og sömstaða bara útgöngum þá samt vill fólk koma í kyrðina. Já, það vill koma í kyrðina. Fólk hefur verið að vilja koma kannski bara í prívatferð, bara með sér og fjölskyldunni til þess og við bjóðum upp á það, til þess að vera heldur ekki innan fjöldan. Af því eftir þennan tíma að fólk búið að vera kannski, sumir eru svolítið óöggir að koma aftur í fjöldan og ég held að það sé hluta því sem að dregur fólk til Íslands að jú, við erum svona í rauðara kantinu núna, en við erum ekki svo fjölmennt land og svo fjölmennt þjóð, þannig að það hægt að dreifa úr sér og fólk finnist það öruggara. Í Kastljósi kvöldsins ræðir Sigríður Hagalín Björnsdóttir við áhrifavaldinn Eddu Falak MeToo-bylgjuna og ásakanir kynferðisbrot á hendur nafngreindum mönnum. Og þá næst að veðri hægur vindur á morgun skýjað mestu og líkur á smá vætu í flestum landshlutum en þó líkur á að skýja hulan brotni eitthvað upp einna helst fyrir norðan. Hiti 10 til 16 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem í kvöld í höndum Eddu Sifjar Pálsdóttur. Ísland og Danmörk eigast nú við í forkeppni HM karla í körfubolta í beinni útsendingu á RÚV 2. Með sigri kemst íslenska liðið í undankeppni mótsins. Valskonur eru úr leik í meistaradeild Evrópu í fótbolta eftir tap gegn þýska liðinu Hoffenheim í dag. Og spretthlauparinn Patrekur Andrés Axelsson segist aldrei hafa verið í eins góðu formi og nú. Hann er ásamt íslenska hópnum mættur til Japan þar sem Ólympíumót fatlaðra hefst í næstu viku. Og það var helst í þessum fréttatíma að talibanar hétu því í dag að Afganistan yrði ekki griðastaður hryðjuverkamanna og lofuðu að virða réttindi kvenna innan ramma laga sinna. Forseti Íslands hvetur til þess að kúun kvenna og misrétti verði ekki tekið með þegjandi þögninni. Hámarki yfirstandandi bylgju faraldursins náð samkvæmt spálíkani sem Landspítalinn og Háskóli Íslands birtu í dag. Samkvæmt líkaninu mun gjörgæslusjúklingum ekki fjölga mikið. Vinnuveitendur geta átt rétt á að fá upplýsingar hvort starfsmenn séu bólusettir að sögn forstjóra persónuverndar. Ætið þurfi þó að vega og meta starfsemina og hvað sé í húfi. Sósíalistaflokkur Íslands mælist með jafn mikið fylgi og miðflokkurinn samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Núverandi stjórn héldi velli væri gengið til kosninga nú. Bandaríkjamenn láta viðvaranir stöðu faraldursins hér á landi ekki aftra sér frá því að sækja Ísland heimasögn hótelstjóra á Húsafelli. Mikið bókað framundan. Við segjum þetta gott í bili, verðum aftur á ferðinni klukkan 10 í útvarpi og sjónvarpi og svo eru þetta alltaf fréttir á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.